Funa tikulandeni ku Streams of Life Ministry. Muli ndi ine Brother Daniel. Tupitiriza mphunziro lathu lachiwiri imene tikuphunzira ndithu ndondomeko za thanzi. Tisanayambe ndikufuna kunenesa disclaimer kapena chiletso onena kuti ine amene ndikupanga presenting sine dokotala ndipo ife amene sindingathe kupanga diagnose nthenda. Komanso zimene ndikupanga present muno ndizongoti mungophunzira, right? Kungowonjeza chidziwitso. Komano ngati pali nthenda pamene wina akakudwala chonde mukakumana ndi dotolo anu ndi kukambisana naye. Right, tiye amene presentation yathu. So tupitiriza ndi new start imene imayimirira nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, air, rest ndi kudalira mwa Mulungu. Alright, so mtsiku lero tikukamba za exercise. Presentation yathu sali nakamba za nutrition, tinaona ubwino wa zakudya, kumana pafuna tene ubwino wopanga zinthu zimene zimathamangitsa magazi. Alright, so titaona hapo munthu ndithu akuthamanga ndithu. Anthu ambiri akamva za exercise kapena masewera olembera thupi amaganiza kuti ndete akanyamula chida cholemera, right? Amaganiza kuti zinthu ziziwaphinja. Komano ndikuwuzeni ichi, exercise imathandiza ndithu kukweza chitetezo cha thupi. Tifanena kuti munthu ukakhala tuno ukupanga ndithu exercise imathandiza kuti magazi aziyenda bwino, okay? Magazi amathamanga ndithu. Komanso munthu amene anadwalako stroke imathandiza nato stroke ija achire mwansanga. Munthu amene mutu umakonda kumpweteka amachira. Munthu amene maso zake angompwetekapweteka amachira. Imalesa so nthenda ya sugar, komanso ndithu imathandiza so munthu amene ali ndi BP. Right, so nthenda imathandiza zinthu zambirimbiri. Magazi akamayenda bwino, tikamakamba za moyo wa munthu tikamba za magazi. So ngati magazi akuyenda bwino ndi nthenda zambiri zimakhala tikuthana nazo. Right, so tikaona apa, okay, kusiyana kwa kujoga, ena amati kujoga kapena kuyenda ndawala ndi kuyenda, ndi kumozifananiza ndi kuthamanga. Munthu amene akuthamanga amasiyana bwanji ndi munthu amene akuyenda ndawala kapena akungoyenda. Mafuna nayo kuti exercise imene imavomerezeka kwa ina aliyense watakhala chokalamba motani ndiyo kuyenda. Tikaona akadaulo za science akunena kuti munthu atatu aziyenda 30 minutes pa tsiku, zimuthandiza kwambiri. Komanso ngati munthu akupanga exercise yoyendayi 30 minutes aziyenda monena kuti asafike vonera kuti ayi, azingoyenda pang'ono imene ndi timati exercise. Okay, chifanira kuti ukakhala wamba kuthamanga ngati imene makosana akuchitiramo, of course imakuthandiza kukhala fit, komano chimene umagwiritsa ntchito ndi sugar imene unayisunga muscles, imene muthupi ukadya glucose thupi limakalikonza kuti ikhale glycogen. Okay, ndi sugar imene amakhala muscles, so umakaliza amenewo, right? Pamene ukakhala ukuyenda pang'ono kwa 30 minutes, right, umakhala kuti no ukugwiritsa ntchito mafuta a nthupi. Muona amenepe? So mafuta a nthupi amasungunuka kuti akupatse mphamvu. So fat, mafuta a nthupi amagwira ntchito kakhaliwe kupanga exercise imene sikufunika kwambiri kuti kwambiri. Pamene ukapanga exercise kuti ukamathangwa kuti ndio mangweza sugar imene unayika muscles. So munthu amene akuthamanga, amene akujoga amapeza nato amakhala fit inde, komano na pankhani yoti naluze weight sizimachitika kwambiri. Koma munthu amene akuyenda 30 minutes pa tsiku ndizosavuta kuti mafuta a nthupi akakatani akasungunuke. Mukuona amenepe? So jogging versus running. So kujoga nkwabwino ndi kuyenda pasi ndi kwabwino kwambiri, koma kuthamanga ngati mene apangira mkulu apopo anthu ena makamaka okalamba it's not recommended. Fatino even ukakhala nato munthu ndionenepa kwambiri akangoyamba kuthamanga anthu ena amaganiza kuti wina asangothamanga. Komano munthu letse apanga 100 kg ambe kujoga ambe kuthamanga, zimachita zina kuti no weight ije makhala yambiri ndema akafika paphazi pachi. Nde munthu uja akamakula apeza nakuti no chidende chake chingotcha, kapena ndithu manizi ake kapena maondo ake azingopweteka. Mukuona amenepe? So sizimakhala zabwino iyayi, right?
So pali anthu ena amene amatchedwa amati ma brain workers, anthu amene ndithu amangokhalira pa kompyuta kapena kumangothamangitsa mafayilo mu ofisi mwawo. Anthu amene atimawati ma brain workers amene amagwiritsa ntchito ubongo kwambiri kuposa thupi lawo. Anthu amene amafunika ndithu azipanga exercise katatu kapena ka 5 mu week kuti akhale ndi thanzi lokwanira. Alright, fanena kuti akhanatu sakupanga exercise, magazi amazatuno amapita kumene kukufunika. So munthu amene agwiritsa ntchito ubongo, magazi ambiri amapita ku ubongo. Muona pamenepe ndi zimene zimabweretsa mutu kuyamba kubweteka. Koma akhala akupanga exercise, magazi amatha kuchoka kupanga poo kapena kuzazana ku ubongo ndi kupita kuma extremities amene timati manja kapena kumiyendo. Muona pamenepe. So zimathandiza ndithu zimenezizi. Exercise imachotsa mutu kubweteka mwa njira imeneyo. China imathandiza kuchotsa amati depression, kukhumudwa. Munthu amene akukhumudwa kwambiri atazipanga exercise daily, zimachitika zina ukamaliza exercise 5 minutes afterwards thupi lako limatulutsa ndithu timadzi tabwino timene timatchedwa ma endorphins, ma hormones amene amampangitsa munthu kuti azimva kuti wakondwera. So zimakweza ndithu mood ndithu ma exercise amene amampangitsa munthu azizimva bwino kuti ineyo ndili bwino. So exercise imathandiza kwambiri depression and imapanga alleviate mood ndi stress. Okay, komanso ukamapanga exercise umakhala ukuotcha mafuta anthu tafotokoza kale. So zimene zimachotsa matenda ambiri, makamaka matenda ngati okhuza mtima, matenda okhuza minyewa kapena stroke kapena sugar, zonsezi zimayambisana ndi yani ndi mafuta. So ukhati mupanga exercise mafuta anthu amakhala kutani akupunguka. So ngati mufuna kuti muzakhale athanzi mawa, ndi bwino kuyamba panga exercise lero, right, kuti magazi anu azikhala kutani akuyenda. Ndimafuna ndikufotokozanso apa chogwirika Aheberi 11 verse 1 kuti yani koma chikhulupiriro ndicho chikhazikitso cha zinthu zoyembekezeka, chiyeretso cha zinthu zosapenyeka. Verse 2, pakuti momwemo akulu anachitidwa umboni. 3, ndi chikhulupiriro tizindikira kuti maiko ndi amwamba omwe anakonzedwa ndi mawu a Mulungu, kotero kuti zinthu zopenyeka zinapangidwa zochokera kwa zooneka. So tikamanga za exercise, chinanso chimene timayiwala chinano moyo wathu wa Chikhristu timakumana ndi zinthu zokhwima, timakumana ndi zinthu zokhoma, koma zonsezi zimakapanga exercise kapena zimakakhwimitsa chikhulupiriro chathu mwa Mulungu. So pamene tikumana ndi zinthu zokhoma tisasiye kukhulupirira, tipitirize ndithu. Tikawerenga Aheberi chapter 11 yonse anthu anakumana ndi zokhoma ndithu, ena akukhala zaka zambiri opandana, ena akuphedwa ndithu, kukumana ndi zokhoma, koma anthu onsewa analimba mu chikhulupiriro ndi kupitirira ukazi watuno mbuye Mulungu ndiye yani mpulumutsi wa moyo wawo. So mwakufuna kulimbikitsani panga exercise chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. Pambali pa zimenezi tikugwira ntchito ndi Amazing Health Services amene amapezeka ku Lengo area 25, amapanga ma detox program, ma herbal, ma hydrotherapy, ma salt glow, amapanganso massage kwa munthu amene ali ndi stroke, bakalani kwa munthu amene sana wake sukuyenda bwino, zakaphikidwe, amagulitsanso ma herbs osiyanasiyana. Manamba awo ali pamenepo titakuwapeza. Komanso ngati mufuna muzilimbikaso moyo wauzimu, loweruka lililonse timakumana pa Zoom. Timakumana 9 koloko, half 9 mpaka half 11, komanso masana timaona half 2 mpaka half 4. Mutakuimbira manambala mukaona amenepo ndithu. Timakizana senda Forgotten Truth Ministries amenepo. Ma meeting details awo ndawo, titakumana pamenepo. Mulungu akakudaliseni ndipo akakusungeni mu dzina la Yesu Khristu. Amen.